Thantlang tilik operation an van tuah tikah khan a ummi nu le pa nih khan kan van i dak huat ve i tingza le ting 30 leng kha hika kan pale nih an va kal i an va pek ṭhan hna. Nu le pa nih an ei hngami ti le rawl te tai in chawva kan khon i 40 ting 40 a hung tling. A hmasa bik ah mah ting 40 kan pek hna a ṭha lai kan ti i ka a ṭhumi zakhat hen van ta Pu Van Kung. Amah hi ṭhipka rian a ṭuanmi Thantlang kan ram dothlennak ca si kai lawm. Amah hi kan sawm i ka hmun te ah mah phaisa kha peknak le ram caah thlacamnak kan rak ngei. Mipi bia ka rak tiammi hna cu a hmasa bik kan pekmi chaw a si. Bawipa nih thluachuah lai i mah ting 40 a tlin ni an bia ka chim ṭhan te lai ka ti. Kan pek ni ni 40 bak ah Thantlang khua kha an rak lak. Bawipa nih sungpar rak co seh. Tat kung te kha rak tak. Mah zan ah khan an rak nam lo. Caan ṭha um ko seh kan ti i a tawinak in ka chim lai. A voi hnihnak ah Sangau khua nu le pa nih khan an ruah ṭhan tikah anmah zong khan hong i ting sawm ngan pek hna. Chin Immanuel Khrihfabu zong hin a voi a tlawm tam seh. Tampi ram ca an pek. Khi ka Farkawn lei zong khan maw motor in thil an rak kan kuat hna. Ai le din atu he kan secretary a mui ka hmu lo le si. Nai zong ah khan noi khat an pek ṭhan hna lai ti a liam ciami zong khan an rak pek hna. Cun a voi thumnak kha ralbawi Lalbik le a nau le kan cah hna i hika hmun ah tonbiaruahnak kan rak ngei i kai palh lo a si ahcun a tlawm bik ting sawm sui kan rak pek. Cun a voi linak kha zei si zongah kan nu le kan pa nih Victoria Chinlung khuapi ah an pek a ṭha lai kan ti i Reverend Dr. Sang Cung Uk, Reverend Dr. Tawk Bawi, kan sia nih uk ti khan an va kal i zapi atu bantuk minung zali zanga kan biaruahnak ah nu le pa nih nan ka pek hna. Cun Thantlang tilim operation an van tuah tikah khan a ummi nu le pa nih khan kan van i dak huat ve i tingza le ting 30 leng kha hika kan pale nih an va kal i an va pek ṭhan hna. I kan hnung ah bawmhnak kha le an rak ra i tampi Sangau khua ralṭam nu le pa zong nih khan nan rak pek hna. I tuchun ni caan ah hin a hleite ka van lam hna lai. Thantlang khua kan rak chuahtak mitthli he tar ngakchia kan pawk kan cawi hna i zoh ngam lo kan rak ṭah i kan rak ṭio tak Thantlang khua September thla rak si. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin ram nu le pa he thla kan cam lai i kan ram ah luh kan duh ṭhan. Kan ram ah kir kan duh. Minung tam tuk nih nunnak a pek cang. Pum tling lo in tam tuk cang. Kan ralbawi, kan nu le kan pa Pathian thluachuah pek hna seh. Kal cang u. Teinak he Bawipa nih lam rian seh. Ti ca bak kan in bawm hna seh. Kan miphun hrimhrim nih zalennak kan hmuh za ca kan ti le phorhlawtnak si lo Bawipa lawnglawng nih sunparnak co seh. Ram chung ram leng raltlan in mi ramdang mi kawm tangah thaizing ah nih na umnak inn i thial tiah ai thial inn a kawl komi sivang kan um lio caan ah ral tei kan duh tuk tikah tuchun ni caan ah hin kan ti khawh tawk te chawva kha kan rak pek. Tuchun mi tuchun ah nu le pa nih nan rak pekmi hna hi a phaisa in Kawlram tingzat dih hna seh. Hi a sunglawi taktak kan mah caah cun hi a tlawmte si minung lei kap ahcun kan hawi ngaknu tlangval a lermi ca le bang ahcun zarhkhat hmang hmanh si lo sihmanhsehlaw ram ca si Bawipa nih kan cohlan piak sul ti kha kan kaa lawng si loin kan ti khawh tawk te kha kan rak in rawtmi hna si. Biatawi ka chim lai. Joshua Pathian nih a kawh i bia ruah. Joshua khuaong na ton nakhnga kehlei zongah i mer hlah, vorhlei zongah i mer hlah. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in hmai ah kal law na lung zong dong hlah, ṭih hlah, thluachuah kan pek lai ti. Bia ka rel lai, rak um, rak ka zul ta u. Kan umpi lai. Thluachuah kan pek lai. Na ral vialte kan teipiak lai. Kan cawisan lai. Na mipi nih an in upat lai. Kan pekmi ram ah nuam tein na ram na uk lai i thangpi ka so lu na ram hi zapai ko hmanh miphun dang na pe hna lai lo. Atu hi a caan sa ram nu ram pa Bawipa nih kan cawisan hna lai ti nan ram ral kan theihpiak hna lai ti thluachuah kan pek hna lai i nan mipi nih an in upat hna lai ti Bawipa nih sunparnak co seh. Zapi ai kan kan tlai lai. Zapi veng seh. Bawipa Pathian nih cawisan lo ahcun US nan um zongah Australia nan um zongah a ngah lo. Bawipa nih cawisan ahcun tipikap tiokap these kam ah a mi zong a duh ahcun siangpahrang a chiah khotu Bawipa kan ngei. Cu Bawipa hmai kan kunnak si. Hallelujah. Mipi nih upat caan a si. Mipi nih lupawng pat caan a si, pual neih caan a si, thluachuah ham caan a si. Mipi nih nan tuah lai te Bawipa nih kan umpi hna lai. Kan cawisan hna lai, na mipi nih upat lai te. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Eh, kha caah hika zawn te ah hin Arami IO in Pu Khuk Lian kha van dir lai. Hika hin Reverend Nelly Lai Uk kha a van dir lai i hi nu le pa nih nan timhtuahmi i peknak i hlannak te kha an van nei ta lai. Kha kan sa ve kan hna lai.